Un día conmigo trabajando en Amaderarte. Hoy fue un día diferente, fuera de la carpintería y entregas porque tuvimos capacitación de uno de nuestros proveedores, Pelícano, así que acompáñame. Llegamos al centro de experiencia Pelícano sobre las 2 de la tarde. Nos atendieron muy bien con tintico y aromática y nos explicaron cómo funciona su empresa. Una de las cosas que más nos llamó la atención fue el compromiso de Pelícano con la sostenibilidad. Nos sentimos realmente contentos de poder proporcionar opciones responsables a nuestros clientes. Fue inspirador ver las posibilidades que ofrecían y cómo se aplican los materiales en diseños reales, funcionales y estéticos. Nos gusta estar a la vanguardia de lo que pasa para siempre ofrecerles los mejores diseños en los mejores muebles.